Комсомольски районӗн прокуратуринче тӑрӑшакансем паян ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗҫ. Саккун пурнӑҫланнине тӗрӗслесе тӑракансем халӗ мӗнле условинче ӗҫленине Алексей Зотиковпа Игорь Зверев кайса курчӗҫ. Малтанах вӗсем банк ҫуртӗнче, кайран суд ҫуртӗнче хӗсӗнкелесе ӗҫленӗ. Кунашкал лару-тӑру ӗҫре те чӑрмав кӳркеленӗ. Раҫҫей тӗп прокуратури кӑҫал регионсене 7 прокуратура ҫурчӗ тума федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Вӗсенчен пӗри Комсомольски районӗн прокуратури пулнӑ. Ӗҫсем ҫу уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ӗҫ мӗнле пынине видеокурав урлӑ Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпех сӑнаса тӑма май пулнӑ. Паянхи савӑнӑҫлӑ саманта та онлайн-курав витӗр пӑхма май пулчӗ. Ҫурта раштав пӗрремӗшӗччен купаласа пӗтермелле пулнӑ. Кунта вара купаласа кӑна мар, ҫуртри шалти ӗҫсене те пӗтернӗ. Ырантанпа халӑха йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна каласа хӑвармалла, халӑх питӗ тахҫантанпах кӗтнӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ ӑшӑ та ҫутӑ ҫуртра малашне те яланхи пекех кунта пурӑнакансен тӗрлӗ ыйтӑвӗсене саккунпа килӗшӳллӗн пӑхса тухса татса парӗҫ. Ҫӗнӗ ҫуртра кашни прокуратура ӗҫченӗ валли уйрӑм пӳлӗм хатӗрленӗ. Канашлусем, семинарсем ирттерме ятарлӑ зал пур. Малтанхи евӗр Шупашкара кайса вӑхӑта саямалла мар, вырӑнта ларса видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнма та пӗтӗм майсем пур. Ҫакӑ ҫӗнӗ ҫурт вӑл, ҫавна та Комсомольски салине ҫӗнӗ хӑт кӗртет, илемлӗ, питӗ капӑр ларать. Ҫавӑнпа усӑ курса эпир ытти ҫуртсене ҫавӑн пекех тума тӑрӑшатпӑр, илемлететпӗр малашне те. Халӑх ҫакӑнта килсе хӑйне кирлӗ пулӑшу илме пултарать яланах. Ҫӗнӗ прокуратура ҫуртне уҫни Каҫал тӑрӑхӗнче йӗркелӗхпе саккунлӑх тата та вӑй илсе пырасса шанас килет. Республика арӑмӗ Алексей Зотиков, Игорь Зверев.